eto za mitodiky magnatopy volagna amy tompona andraikitry ny OGM ny journaliste ny fikambanambe mpagnano gazety ny Madagasikara zay tariny madame Monica. Madame Monica, anao nandray andraikitry nagneky ho présidente ny OGM ny Madagasikara. Apetrako aminao fagnontaniagna. Apetrako anareo agnatin'ny mpikambagna ny fagnontaniagna hoe misy ve ny liberté de presse? Misy fe ny fahalalagna anareo mpagnano gazety miasa amin'ny fomba tokony alalanareo mampafantatra vahoaka ny vaovao a Madagasikara. Fotony no antony zany vola mitodika aminao madame présidente ny OGM mba dinia koa raha nataon'regny G6 mpagnano gazety tsika regny mpagnano gazety zandriny regny de ambelaka raha regny zegny zandry regny. Azafady aminao madame Monique présidente ny OGM, za tsy ny kinasiaka fa za magnapetraka fagnontaniagna aminao hoe ino andraikitry alenareo amin'ny OGM amreto mpagnano gazety mijotso sur terrain mikaramane regny mamelo mivady amanjanaka regny managna tokatragno regny zandry regny. Ary anareo tompona andraikitry ny G6 fa magnino rehefa mpagnano gazety malagasy potenareo karaha igny. Mitodika aminao za Maradona vola miranty anao vola fa anao ministre serasera. Madame ministre miranty tsy haiko anao miranty amin'ino regny ve ny déontologie anagnanao en tant que anao ministre ny serasera ny mpagnano gazety potegny. Heureusement anao ministre anao démission miala nadosony Rajoelina. Sa fa ena nagnambaranao madame Maradona vola mirantigny ity. Anao ministre gogo volanko aminao, c'est normal anao misy cheveux maïs fagnevanao tsakotsako mpagnano gazety ataonareo karaha igny. Rangony biagna nisy dans le monde mpagnano gazety atao karaha igny koa tsy a Madagasikara. Vous êtes vraiment con. Anareo con volanko aminareo ay. Normal général nareo mignamagna milomay karaha agnomby vostro agnomby nalefa kijana abruti. Topona andraikitra amy raha igny anao voalohany madame ministre ny serasera faharoe topona andraikitra ny G6 fa magnino bandy kely mamely tegna regny zandry kely ranabavy raha la mamely tegna asandreo mpagnano gazety nino problème. Rajoele anao kaza mampagnasa olo eto fa anao foagna tsisy jery rena konteraka anao Rajoele be fa foagna anao be koa mitariky olo amantay anao fa volagnin'olo miala fa ela zay teto volagna Rajoele miala fa anao foagna rango fa ela anao foagna za fa nagnambaranao rango za mbola niatra Tananarivo za fa nahenao con et couillon mpagnano gazety ataonareo karaha igny zalahy. Anareo olo baka taia. Non, c'est pas possible. Matériel nareo man vidiny babanareo asa ny vidiny mamanareo. Io matériel ro asandreo presse.
zegny avy volagna riva oaka malagasy eto atsika tsy mipody afara avion tsy magnano marche arrière na ino kodona na ino kiantra miala Rajoelina sy mikorongona manomboka amin'ny président Fokontany jusqu'à Rajoelina izy topy miaraka Ravatomanga zay président Fokontany amin'ny tany misy anareo agny vongosa poirao miala volano. Mais non, attends, c'est choquant. Vous êtes vraiment sauvage. Imbécile. Jiaby anareo fitondragna io. Ah non, madame Miazovi, cheve maïsti. Oh, ministre, une serra. Igny raha ataonareo amin'ny ministre ny serasera karaha igny. Maro ministre ny serasera talohanao. Ndray 4 heures bisogny izy foagna igny tsy nagnarakarah regny tamin'ny mpagnano gazety. Fa navy aminao, madame Maradona vola miranty. Non mais attends. Mpagnano gazety za. Ex-journaliste za. Miaro regny zandry regny za nafa firy taogna nialako mpagnano gazety. Asa to karaha regny velin-tegna zandry reo. Anareo karaha mangalatra amin'ny fitondragna ao. Ahodikodinareo fonds public, ahodikodinareo fanagnam-pirenena, ahondragnanareo fanagnam-bahoaka. Anareo ndraiky nataon'ny vahoaka karaha igny, niany vahoaka mitaky anareo miala. Mpagnano gazety potehinareo fitaovana. Za tsy eniky naregny papanareo nividy mpagnano gazety na efa matériel ny mpagnano gazety. Resta maman, bande de couillons. Asa mampivolagna ratsy za volanko. Za mivavaka amin'ny Zagnahary, fa za tsy karahanao Rajoelina ndraiky vadinao, mivavaka amin'ny Setoany, mahamety. Anareo magnano mahamenareo, vahoaka ataonareo arakaraha regny. Nagnino tsy sakinareo natao tamin'ny mpagnano gazety vahiny. Ataova mpagnano gazety vazaha reo baka, nahitako anareo navita nagnano. Ke eto za mitodika anao, ministre. Mbola ministre anao zao mandrapizeny gouvernement vaovao volagny Rajoelina igny. Mbola koragnesy koa raha io baka io. Anao daba volango aminao cheve maïsé, tsy hainao asanao. Quel ministre serasera. Pourquoi izy magnano publication? Ah, ty fitondragna ny dadilahinao sa fitondragna ny papanao? Ampodiko ndraiky. Mitodika aminao za madame présidente ny OMG. Mitandregny anao za. Ataova retany rendanitra. Ary managna droit nareo mitory au niveau international. Resaka nahazo andregny mpagnano gazety zandry vavy regny, zandry lahy regny. Aloha rehefa fampina raha tsy fihinagna, aloha ampinaniny raha tsy fihinaniny koa fitondrana. Na ino tsy nataonareo tamin'ny mpagnano gazety Matsagna igny? Richard Ravalomanana to nagnontany mpagnano gazety vahiny igny, ndray Ravaliantsena. Za raha fa mamaly brengony. Vongony retour d'âge koa boka igny fa tsy retour d'âge. Fa igny volango aminareo levé fa tsisy io. Anika mirenireny. Mbo idirako izy à la fin. Atsika amin'ny farany émission za mivolagna izy. Za mikritika izy mare koa fa igny dadilahy tsisy jery igny. Soja be tsy mahay magnaja tegna. Mais non, mais attends. Firy mpagnano gazety vahiny filmenareo. Magnano interviewnareo io amin'ny ady zo io. Tsy potehinareo, tsy sakinareo touché. Fa reto zandry reto mpagnano gazety. Mamely tegna. Anareo mamely ny vadindreo ndraiky fa tokantragnondreo. Rajoelina. Anao kaza mitady laza. Fa anao fa malazo. Anao miala. De toute façon, Rajoelina raha mbarako anao raha reky. Tianao tsy tianao. Anao miala io. Parce que nous fouons. Tsar nisy effectivement navy amin'ny raha volagninao Rangoela. Hoe tsisy président andeha hagnano karaha za raha ataoko eto.
Ben oui, tsara nisy président nandravagna mpagnano gazety karaha anareo. Tsara nisy radio ele. Aza meloko. Asa nakaboka io eko. 91 zegny za volako taminareo mpagnano gazety. Tsara ny potegna matériel 2002 zegny mpagnano gazety za teo tasambrano be mazava. Kotiteny tsakaraka za tsara ny lefa kotiky. Wala i tsara ny kastagnana za, wala i tsara nandroboka matériel naka. Aboko matériel naka perso. Tsisy olo tsy neraha zay tasambrano be mazava teo. Mpagnano gazety jiaby teo lefa zaza reky mpagnano gazety tsy lefa teo. Nasaky niarty kotity personne. Fa niany zandry magnano asanany. Matériel tsy matériel ny babanareo wala ny mamanareo. Andy potehinareo aravenareo. Boko le mpagnano gazety mbola vangoenareo tombokondry. Magnino anareo tsy avy mizaha zay fagna tombokondry ndraiky anareo. Esta mama jiaby anareo. Esta antsoroko. Topona ndraiky G6 amin'ny fandratragna re mpagnano gazety regny. Topona ndraiky ministre ny serasera Maradona vola miranty. Mitandrignanao za madame la présidente ny journaliste madame Monica. Nefa amin'ny mitrika mikoragna atsika. Raha misy zao mbarako anareo fahoaka. Tanareo vola nagnavaritra igny. Nandeha Diego igny. Mbarako anareo. Déjà vola igny koa navy Tarasara marandraigny. Incroyable. Ambulance. Nangala vola io Tarasara. Mon Dieu Seigneur. Ambulance. Abokako io baka io sara. Ambulance. Nadosindreo sotra jiaby tamin'ny ambulance io. Tadigo. Tarasara tary. Tanareo raha karaha zay. Zegny rajoel. Anao fakomaly nomaly nagnano fagnamby. Ataova fagnamby babanao. Izy o amin'ny Ambariobe o. Atsika boko mikoragna Ambariobe koa boko. Olobe nany boka misitrika amin'ny Ambariobe o. Gouverneur azaveko aminareo amizay. Tanareo rajoel. Raha nataony rajoel ambarako anareo en détail. Alohan'izy nandeha tamin'ny ONU. Ro gouvernement reo fa presque nisy nametra pialana. Indra nataony tsy nimboany tsy nambelany. Parce que izy andeha tsendriky. Eto za mivola aminareo le gouvernement. Pourquoi nareo koa fa tsy nambelany mialafo? Signaliny tsy signaliny miala. Fa nareo tsy niala dikan'izay mbola misolelaka. Bon. Entre guillemets. Izy naftagny. Na rien jerinazy parce que izy fa foiré. Karaha Richard Ravalomana foiré. Normal hitanareo izy naftagny. Nivangoeny Trump type kampory. Nipody. Miala ty nambaran'ny Trump. Ta New York. Vo type kampory baka igny izy niamagnamagna igny. Nangala avion Air France baka io tsy nahazo ny bedagna ivato. Oh! Namarantagna ta Maurice. Mbola faniny type kampory nataony Trump izy ta New York. Niamagnamagna a Maurice namagna. Zegny raha nisy taminazy igny. Reto gouvernement reto fa ilanilany démission fa tsy nimboany. Parce que tsonde ngambara secret malotona tondro jiaby niaraka atao. Oui, mon frère, bonsoir. Ino amizay raha misy? Cap comme zay izy amy chambre d'hôtel. Tala Réunion. Nisitriky izy nitriky Madagasikara. Anao karaha volanao malagasy.
malagasy reny malagasy re. Pourquoi anao misitriky midriky Madagasikara? Igny vidéo nataony amizay tsy haiko samedi igny tsy haiko mombiagna nataony igny. Lamba nazy tsy mipasy voaforiporitsy igny. Alevanareo ono. Nagnano raha igny izy samedi. Tam radio Tandrazana fa tsy masina. Tsisy le mo hoe masina ny Tandrazana. Nagnano izy nomoaly tsisy le hoe masina ny Tandrazana. Normal izy tsy volana zay parce que feny lio mandriaka, feny lio tanàna, feny lio pays, ino koa tany masina iny. Atsika mivolagna azy amizay, ino raha ataony Rajoelina? Parce que reto olo karameny reto zandaro sy G6 reto fa tsisy bomba lacrymogène bakao fa olany fa ritro baka ikasa ilefa izy aligny ty ke zao raha ambarako atsika vahoaka erany Madagasikara bloqué na roa aéroport jiaby na aéroport Bobomady na antany misy malalaka tsy bidagna ny hélicoptère andro fa hitady lefa aligny ty baka roy atova radio trottoir atova radio ino radio n'arabe alfasa message Madagasikara jiaby na terrain Bobomady karaha aminay Ambanjary terrain Papamena jiaby regny bloqué avinareo andro masopokon'olona général atsika fa io tsisy lifasany. Azaveko amizay toy ny Rajoelina teo. Nandroasany ny trompise baka tagny resaka Boeing 777 vangoeny trompe typique ampory baka agny amy resaka Boeing 777 ino ny raha tiako volagny. Parce que tsay Christian nasainy ny volagna nasainy nga Rajoelina ny volagna tamity resaka ferany Boeing 777 io hoe ataova FBI na avy eo. Za koa tsaronareo tamizay za teto ny koragna hoe anditsokoriky FBI nareo io eky gnanaovany Amerikanareo mangery lio nareo nataoko teto live zay. Nataoko teto raha zegny nanasa tagnana la France, nanasa tagnana Chine, nanasa tagnana jiaby les grands pays mpagnano politique tsika. Niantogno amizay izy io tsy eny baka tanimboany ianky amy la France reny malalany izy tsy tia lala izy andeha amy Chine andafosany volamena bitsaka izy chinois tsy mila Poutine baka fa tsy tia izy rangoela niamagnamagna amizay izy io ke ilefa aligny ty ro ry vahoaka malagasy nandranomasiny nantety zegny tany misy malalaka amy tany misy atsika agny bloqué avanareo iambesa aéroport jiaby gadra fa eo tsika izara atondro tany malalaka tandro hélicoptère Zambela fa ty gera tadiaviny rangoela ty ho avy aminazy anakafa ambarako baka za tsy mamono bokoa za tsy hagnino fazatody za velogno foana Europe aty abokoa fa haiko tany misy anareo jiaby Europe eto anareo magnory tanàna igny potenareo tanàna igny ka anareo ndilefa anareo tsy salama aminaka jaly nataonareo vaoko igny koa jaly ataoko aminareo nareo koa hitao parce que nareo magnano anareo rôle fa za bondy ke zegny izy ino amizay raha tiany atao raha tiany Rajoelina atao ino directoire militaire fantôme azaveko
izy lefa io izy mila agnano directoire militaire fantôme baka reto olo ze généraux bobo majinazy reto namieny vola tamy fakomoaly be regny ande io iaro izy kelera koa vahoaka magneky atsika vahoaka tsisy de directoire militaire tondro zegny io ary ny américain Chine la France tsy miacceptera zegny fanambarandreo azaveko amy vahoaka tsy accepter ny américain Chine la France directoire militaire mila tondra joely parce que les grands pays telo reo tsy mila rajoelina même russe tapadalaka liny lehilahy izy koa nisy fidirany amy France na Europe misitriky fa izy tsy maintsy mbo hitandrofo za teto ny vola taminareo hoe tsy hay Kristan mivola FBI avy agnano enquête non tsy FBI regny fa ro vazivazany tsompotsompondreo tagny karaha nataondreo ny tsompony DG Zirama io Israélien la tsisy raha heny io tokony adositsika vahoaka amy bureau nany eo io Israélien la io fa io mamono atsika amy jiro ndraiky rano voilà zegny raha mila ataony fantôme c'est-à-dire reto généraux na vorony fakomoaly regny na mieny vola amana miliara regny antony izy lefany any haly baka mipetraka le fitondrany maramila non tsy acceptetsika malagasy zegny mitologno atsika ro forongony jiaby ranko rasignyndreo jiaby na rantsa mangeakandreo jiaby miala taila ro miala io zegny amy rajoela ambadiky io amizay raha misy hitanareo HVM Fresakina reto za fa ela nagnambaranareo ro io tsy marigny ro ndraiky ny lahatra ro nagnano nitsanga fa ro io tsy marigny atsika kazakadalendreo ro opposition ro tsy marigny sadasada ro io milaka mioko tsy ankignana ro io ndero off agnatin'ny fikambanam-bendreo Fresakina fa misy sasany mila ilefa za tsy eny kanongo nagnarana fa mbo regninareo fo hoe nisy nilefa parce que nagnino nivolagnakoa reto Fresakina reto sy ny HVM sy ny forongony ro mila agnapetraka transition fopla ka izy boka volaniko aminao zegny asimo reto Fresakina sy ny forongony HVM tsy haiko ro la ratsiraka tsy haiko nataro olo maharatsiraka reto ro mila agnano transition fopla règlement une fois irajoela milefa aligny ty mipetraka le directoire militaire 3 mois maximum raha une fois zegny 3 mois maximum ro io tiandreo tsy tiandreo ro miala avy boka transition ho resiny reto Fresakina HVM sy ny forongony reto
avy amy raha tadiavin-drobaka tsiketsika vahoaka koa raiky zay. Ro zao tsisy marigny ro jiaby io vahoaka malagasy zay tsy faly amizay mamaletina ro tsisy masaky mamaly. Zany mangataka ro amaly. Na iro tsisy masaky mamaly. Nomaly zany vola 6 milliards mihodikody io. Na iro tsy masaky namaly. Mamaly baka ro za miamby ro baka. Vaza mody miady ro jiaby hitanao io. Tsisy marigny. Donc, zava amizay le trajet. Ilefa radio laligny ity. Mipetraka directoire militaire. 3 mois délai. Midika reto. Firaisankina sy forongony reto. Agnaty transition. Nefa ro jiaby zay globe raiky. Karaha boîte de vitesse. Magnano vaza mody miady io. Atsika vahoaka amizay very. Za teto ny vola. Atsika mivoleza. Ndaiky reto mena gigony politique reto. Fa ro jiaby io. Tsisy araiky marigny. Apoka koa naro. Tsisy araiky marigny contre ty. Contre rio. Opposition aty. Non. Parce que aviendront présenter miaraka amitsika io. Ro milagnano transition après directoire militaire. Tanaro zay. Za tsisy raha sitriko anaro. Raha jiaby io ro samby ro nagnaboaka raha io. Ro samby ro rango amy fandianany radio le ilefa jusqu'à navy amy reto mitsakaraka transition reto. Atsika tsy mila mena gigo. Atsika tsy mila dinosaure. Atsika tsy mila goekantity ny politique. Fa samy teo ny hina ro jiaby io. Samy teo ny katramo ro jiaby io. Atsika mila atsika vahoaka. Atsika manam-pahaizana maro. Atsika tanora maro. Afaka mitondra io. Fa mbola ambarako anareo miandalagna io hoe azovy ny ataotsika io. Olo tsy ampoizinao. Mbola jeune quoi. Tsy zay baka amin'ny MRFM ato na baka diaspora. Madagasikara olo tsy ampoizinao. Zegny raha misy eo. Tadiavandreo transition ty. Mitoy tantara. Atsika mikoragna zo io. Ro jiaby misitrika amin'ny Ambario Beo. Ranko tam vendredi sa fanagnambaranareo. Azaveko aminao baka io resaka fédéralisme. Ro jiaby io misitrika amin'ny Ambario Beo. Indra misy Ambario Beo tsika mikoragna zo. Camion. Gendarme nalefa Ambario Beo. Camion natsaka amin'ny agny. Police tsy volagny. Indra misy atsika mikoragna zo. Partout Ambario Beo. Police mangalasaro. Miaraka nareo mivory mikorokoragna nini. Za tsy ny Europa parazi ao mamarazi. Zegny raha misy amin'io. Fa zo izy. Za fa signal ro manafinaka. Naka tsy asitroko naka basiny anglais. Mitosia naro Ravatomanga. Fa eko ny tany misy anao. Fa nambarany manafo za tany misy anao. Fisitrianao amineo. Eko aminao fatinao ndesa milefa. Anao kaza zeniky entagna mbola vahagna edity kaza tsokorigny. Fa zay manana stratégie anao tsara na regny nosy be mikorontana. Fa nosy be koa mikorontana. Mampiombombo zao tontolo zao. Anao koa ne tantarany 1982 zegny.
tsy ny diaviny ratsiraka koa nosy be zisaky izy rebaka. Pea sonam. Donc, mollo, piano. Entagna mbola vagnaka zegny tsokorigny. Fa manana stratégie ne zeo. Fa mipetrapetra. Fa une fois, mitouché olo araiky amin'ny Ambaribio nareo. Mitouché olo araiky asakatia nareo. Parce que ikasa. Agnano loambotonazy nga i Ravatomanga hoe agnadoso vahoaka ny sakatia. Fampitady atsika. Fampitady atsika. Anareo misy vola fa zay misy jery. Anareo foagna fa zay tsy gogo. Fampitady atsika. Tosia zafaela nagnambaranao Ravatomanga. Mitosia sakatia anao. Nde alia boda atsangananao ry. Nde la banane atsangananao ry. Ah. Boendro mitsaka 45 minutes Ambaribe tifiny. Deja boka faheko amindro rojo direct fa misitria karana ro misitriky. Ambaribe andratsikiaka boregnareo rampoko. Donc Ravatomanga faheko place misy anao fa nazone sary jiaby tany misy anao. Parce que tsisy olona agneky nangala izy ta ivelany tagny, izy nipody Madagasikara. Ravatomanga volanko zegny. Tsy tafipetraka, tsy tafitsangana, tsy latsika any antroko, vadibadiko. Ro jiaby volanko aminareo misitriky amineo. Boko fahitane jiaby. Fa nazone sary amy drone. Je mambaranareo za raiky me mampiasa drone. Za technicien, informaticien, manafinakany ampianaro. Zegny raha misy Ambaribe feno, camion gendarme alefaigny. Police amizay, mangala sary gauche à droite, nareo mora maty. Fa zao raha ambarako nareo vahoaka an'Ambaribe. Ry vahoaka malagasy. Andra io baka faly. Ino raha tokony ataonareo? Ambarako anareo. Fa nampianariko anareo karakory magnano cocktail molotov. Fa enareo igny. Fa tiany tegna grave. Simple plus que cocktail molotov raiky ambarako anareo ty. Ataovanareo baka hitanareo résultat. Hitanareo poudre pilipily meky. Poudre pilipily meky. Fa tsy le pilipily leny. Poudre pilipily meky amitsika Ambaribe atsika avaratra igny mazoenga toliara manda phrase igny. Aleva. Aparta amindro zandary reo baka igny. Essayez to anao antragnonao magnaparitaka ela antragnonao. Nareo jiaby antragno koa tafipetraka anaty tragno. Zegny nampiasainay tamy 82, 91, 2000. Niafatra réserve nazone, niafatra nkosfap nazone. Donc, mangalana ro pilipily poudre meky regny, le vrai poudre pilipily. Na pilipily tsy lany jokoreva, na pilipily tsy lany dimy lafa izy mila poudre, vrai pilipily tsisy mélange. Aparta amindro maramila ndraiky police ndraiky zandaro. Io mafana plus bombe lacrymogène ro io. Boko io tsy afaka andrano. Masondro jiaby masaka gila goa. Orondro jiaby tampy. Faroe après cocktail molotov conseil ameko anaro. Ambaribe zegny. Koro mare mikasika anaro. Ry alia bodo tiako ry azova manditondra gendarme mandeha asakatia. Ataova mihinan tsy fihinany. Ataova le raha nambarako anaro tsika mikoragna. Ino agnaran'izigny amin'ny reto misy saligandoo reto taboro lava. Zay baka agnaran'ny telefone amindro misy saligandoo taboro lava zay. Karaha nataotsika nikoragna tamy taboro lava niany ndraiky nomoaly igny, nikasika anaro sakatia ro, nikasika vahoaka anaro Ambaribe ro. Itsy afaka bara. Sarkly afidia aéroport port sisin-dranomasina Ambaribe jiaby. Ben justement baka.
tenkilotro zao maiky avoria tenkilotro fiaha amindreo tenkilotro igny hitandreo izy zegny solution meko anao zegny zay tsisy basy zay tsisy lafilesy tsy ako nino tamy 82 2002 fa zegny raha nampiasainay ny fanta ny ravagna ro ke zegny raha misy ambariobe tsika mikoragna azo ambariobe tsy metsika fa misy volana zay amin'ny ankarabe agny anao koa tegna andrano zay zahay ranomasy anao koa tondraka zahay soro zay taonareo zay pare ampodiko anao koa tegna andrano zahay ranomasy anao koa tondraka zahay soro zay taonareo zay pare fampitady atsika ty fa tsy iseky hoe resaka mpianatra o zegny hoe atsika zao général miaro atsika samby vahoaka tsy mifamoana atsika samby vahoaka aza mandrobaka tragno mpanjakagna fo aza mandrobaka tragno namagna fo na varotro namagna fa koa fa tojona ro koinkoigny ro agnaty ala agnabo ary za koa mivola aminareo agnaty ala agnabo zay fa inareo agnabo antamy misy tragno ngara joel atsika jiaby ambariobe io may antamy misy tragno io atsika jiaby ambariobe io may ankalampo hely antamy misy tragno le Damien atsika jiaby may antamy misy Royal Beach Royal Andilagna Palm Beach jiaby fa hitatsika jiaby encerclé za ko ro tafiboaka zegny ny ambariobe Ravatomanga setry sahiragna izy a Madagasikara aetana nandily fasany fotony antany misy izy nefa voalohany fa tsy mila izy mais oui parce que baka tam rajoela navy tsy ako samedi zegny tsy ako izy navy vendredi non navy samedi rajoela talohan'igny ro jiaby fa nilefa to fa nivory to fa regninay fa nenay fa nazonay jiaby renseignement koinkoigny jiaby misy ro ambariobe mbola ro hitatriky maramila avy ao azovy tompony ranomasiny ro sa zay ro ilefa bako andeha ranomasiny baka io amizay ro mihinan tsy fihinany an-dranomasiny ro avy ane tsy mahino fa ro iboaka misy tantara teo olony ambariobe may tantara teo misy zalahy nagnaniky zao nondragna lakoko nandezy navy-nivondrana ry finako ndra pa na tsy leoko agnaty ranomasiny vo avy amindreo raha zay fa taova raha taolo Ravatomanga teo nilefa ta Côte d'Ivoire tagny izy baka Maurice izy nandeha Côte d'Ivoire consultant tsy ako nino izy a Côte d'Ivoire manana nationalité ivoirien izy fa zao izy voaroaka baka tagny a Madagasikara izy zao tsika mivola misitriky io boko fa azonay fa hitany fa encerclé olondro jiaby dégage miala rivaoka malagasy tsy fotoagna tsika mandeha aligny eky zo io tsy fotoagna tsika mandry magnenako fa atsika zo miady amy setoany mahamay azaveko aminareo resaka vola navy tadiogo igny na lefa diogo igny tanareo vola igny andegnanaovandro resaka forosy ampodiko aminareo andeha milomandro forosy ndraiky dans toutes les provinces de Diogo andeha milomandro vilomigny ndraiky le forosy
droguindro de zarzaraindro vola jiaby regny par préfecture na commune amitsika avaratra agny. Igny caisse 14 caisse vola igny. Voilà, no mahay kabaro. Ino amizay? Fotony ry zalahy masy rety baka tsy afaka andeha amitsika agny. Safia le forosy rety vilomindro. Karamegna forosy. Drogué. Ambulance volangony boko mur anakao. Ambulance. Na douce ambulance regny na tomobile malany. Tampoko raha tavela amizay giro faragna abondragny bleu igny. Aezanareo izy baka io abobako. Tanareo jery ratsiny rajoel sy ravatomanga. Tasianao regny olo tokony vonenareo kopinda. Tsy mila bismilay. Tasianao ry Jocelyne regny. Fa zao kosa izy. Madame préfetsika Diego Kazatosegny fa izy tsy nagnamia beko ndraiky e. Zegny ndraiky garantizeko. Izy tsy nagnamia beko ary izy tsisy raha nivolagniny. Fa noho izy mavozegny nany, tsy ameko tsigny izy koa izy nangalako e. Fa izy tsy nagnamia beko fa ry Tasianao, ry Jocelyne, ry Jack Palance, ry Totakely Justin, ry Asimony Ambilobe, ro jiaby. Les 13 députés ny province ny Diego ninembary be agnatiny. Aza segna bismillah. Matukupinda. Boa hendo mitsaka 45 minutes io. Zegny raha misy. Ry vahoaka malagasy. Basy. Ampy. Oka zay. Zay vasira. Tofoko. Leo. Ka justement baka. Hoavy baka raty. Stratégie neta am 91 ndraiky 2002 miako anao vahoaka ny avaratra. Allo fampitady. Ke ivola ty loso agny. Andegny fagna forosy. Atsa ananganagna forosy ndraiky faritra avaratra. Allo fampitady. Roko forosy atsika forsety. Bon, amarangako izy asetsika tokiki hely. Besa za misalamboariko hely ato. Non, zany ihany tseky koragna momba le démocratie fa neliko loatra za tamy raha nataondreto justice ndraiky tsy fisejery vola miranty ma ministre ny serasera izy. Za miambigny madame Monica, présidente ny OGM, rana azo pagnano gazety zandriny reto. Tandrignanao za madame Monica. Bon. Atsika tokiki amizay. Aya ma général bombastique. Za matsagny ina ambaranao général ra Richard Ravalmana. Anao tsakaraka cowboy no. Za na ambaranao arriva za magnano sombrero. Ravalmana nga Richard e. Za la isiki sombrero na kae. Ah? Arriva, Speedy Gonzales. Ayaw ano Richard Ravalmana. Za kun miambi ano e, tsika ilume ito no, iti afaka. Iti karano tsakareno na plumeno. Zalae. Ah? Richard Ravalmana no.
satrokinao raiky koa ny aminakaty oh jiaby ataoko io amizay ny hitanao Richard Ravalomana anao ah pire mon général anao de la plus maizindreo amy tany maiky général zany ihany koa ny tsaikina Speedy Gonzales ty volako aminao ro arriva la magnana la praiana justement nadi izy cowboy volanko za mexicain alotsika soma ambarana ro Richard Ravalomana za miambiny izy eto à la recherche des cowboys, à la recherche son chapeau blanc pisos kabaro eto Richard Ravalomana bon nakay juste tsetsetsetsiaritra setsika komikely fotony afiaignana andra io farivariva atsika mba mitokikely antragno ao na de hoe managna fikasagna ilefa aligny tinga rajoela mba isen'ny directoire militaire sadasada fantôme-ndreo ty tsy eketsika vahoaka nininy raha ndeha petraka andreo io nde nininy fikasagna andreo io tsisy fédéralisme andreo zegny atsika ny tompony fédéralisme fa tsy ro io tsary nisy ny koragna fédéralisme zegny na ny opposition na ny eo amy fitondragna atsika ny namorogno izy atsika jeune atsika natsapa ny mety atao amy Madagasikara dia état fédéral fa ro tsary nisy nasaky ny koragna zegny na ro opposition vola opposition ro zay mitondra koragna zegny teto voalohany ny olo hene hitondra zo fa hitane oh Madagasikara o tsy baka andafy no tsonareo trompe oh Madagasikara o raha mbaranenareo vahoaka zay fotandrignesa za io Zandrila Joakim io Zokilamindraoma io raha Will Smith io Ranabavy ana io Ranabavy Zanakariary Francia io atsika jiaby io midémissioniavanareo fa ty olo ty baka timotimo agny ty androbaka fiaignanay etoy midémissioniavanareo izy io maiakory tsy nifody tsakanany vatagna ratsy amizegny go mikapokapoka karaha kapokalatsika moraba Mercedes 1924 baka tsy izy nijotso amile hélicoptère igny tsara hita iky karaha zegny koa azovy araiky 4 heures bisoigny igny baka milaniko igny ary fa nazony vintagna baka igny abokoa raha tsy vintagna amindreo jiaby ke zegny izy rivahoaka malagasy résumeko tsy helihely ndraiky amizay tsy naregny tamy voalohany kabaro misy io volaniko aminareo ilefa haligny ty ngarajoely de mila gnapetraka directoire militaire fantôme ro zany hoe sadasada tsy marigny fa délai-ndreo io 3 mois français américain chinois tsy d'accord ary tsy maaccepté anzegny 3 mois tsy ekitsika vahoaka atsika vahoaka koa mitsanga tsy magneky raha ataondreo io ro io miady ary magnadoso ro io za miambigny général bomba baka tsy haiko nafahita ny satro cowboy nany fa za mexicain miambigny izy eto araiky zay faroe ambario be tsy mila mandry aligny matsagnatsika fa ro koa ny kasik'olo araiky amitsika o ny kasik'olo araiky asakatia
anareo jiaby mivory eo mitadiava lalagna sandra koa ilifasanareo aligny ty fa raha Vatomanga anao fa misy aretirety imborogny ndraiky aretirety domohinao io mandeha Maurice isaka tetiky mitaha io anao ka za mikitiky sakatia Aliabodo ko mbola tianao fiavagnana ilamigna Ambaribe aza kitigna olo sakatia aza kitigna tany asakatia la banane arosy la même chose fa mavesitra raha miambigna anareo tsao anareo tsy tafitraka amin'io 45 minutes io Aliabodo ndraiky la banane volaniko zegny Angelo fa mizava lalagna odianao andapasandra anao préfet Ambaribe fa zegny raha misy Ambaribe ao camion gendarme avy ande andobaka zay he tsy kenay zanaka Ambaribe zegny ary tsy marigny aminay raha Vatomanga voaroaka tany sitrianao ta ivelany tagny anao mipody a Madagasikara amboara sandra cercueil-nao le titre film amiako raha Vatomanga le Trinita amboara sandra cercueil-nao anao koa me film ka indro hoe Trinita io western ndo zahava raha Vatomanga abokako anareo baka io karakory nataondreo nangala vola tamin'ny avion io tarasara ambulance ozy aminareo ande amirognandreo hananganandreo forosy amy faritra varatra ikaramegna amiegna Ramadomela baka agnapotiky vahoaka ny Antsiragnana tsy marigny amitsika zegny ry avako aby ke hito za mametraka veloma